Kita rilis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar? Semoga teman-teman baik-baik saja ya teman-teman ya, dalam keadaan sehat walafiat. Oke, di petualangan kali ini kita nyari ikan cana ya teman-teman ya. Ini spotnya teman-teman. Oke, kita sini teman-teman. Oke teman-teman, spotnya. Tuh teman-teman, spotnya. Tuh teman-teman ya. Teman-teman. Oke, ya. Oke, kita agak ini biar adem. Ada yang lewat tadi ya teman-teman ya, lihat kelihatan ya. Oke, kita pancing teman-teman. Oke, pancing. Dapat lagi teman-teman, dapat lagi. Alhamdulillah dapat lagi teman-teman. Ini warnanya bagus teman-teman. Warnanya bagus teman-teman ya. Warnanya bagus. Warnanya udah ngejreng. Mantap ya teman-teman. Banyak banget ini ya teman-teman. Ini warnanya mantap. Oke, kita lepasin. Nah, teman-teman ya, warnanya teman ya. Berhubung ikan sananya kecil ya teman-teman ya, kecil ya teman-teman ya, kita rilis ya teman-teman ya. Kita rilis cananya ya, kita lepasin cananya teman-teman ya. Coba kita lepasin biar dia gede ya teman-teman ya. Kita rilis ya teman-teman ya. Ini teman-teman, kita rilis. Biar gede teman-teman ya.
kita rilis. Oke, kita nyari yang warnanya bagus teman-teman ya. Oke, simak terus di petualangan Sarkonde. Teman, ini ada teman kita yang pulang dari Ngarit ya, lewatnya sini ya, di atas bukit gunung. Oleh Kang Licing di sana. Ini kawan-kawan lagi pulang Ngarit, makanin kambingnya teman-teman ya. Soalnya sini rumputnya banyak sekali. Oke, lanjut terus hanya di petualangan Sarkonde. Kita spot di sini. Teman-teman ya, kayak dimakan nih teman-teman ya. Wah, dapat ya teman-teman ya, dapat. Ini teman-teman dapat ya. Oh, ini bukan, ini sana bukan teman-teman ya. Kita lihat. Ini teman-teman, ini ikannya teman-teman. Teman-teman, sekian dulu dari petualangan Sarkonde. Kita sambung lagi nanti ya teman-teman ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton, nyimak, jangan lupa like dan subscribe-nya teman-teman ya. Ini dapat ikan sana satu kecil, ini yang lumayan ya, kecil tapi warnanya ini ya teman-teman ya, warnanya bagus. Warnanya ini apa teman-teman ya, terlalu ini ya, tumbuh siripnya panjang-panjang itu teman-teman ya. Oke, sekian dulu mancing di petualangan Sarkonde. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.